get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the Video Robot and meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing Zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the dance floor. Mom, ever heard of Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Heddiw, byddai'n parhau gyda Pennod 4, y robot, a gweld faint mor bell gallai mynd. Gobeithio gorffen heddiw gyda'r robot. Ond mae'r Pennod, fel wnaeth Steffan dweud yn y chat tro diwetha, mae Pennodau 4, y cymeriadau i gyd, yn anodd. Felly, dyma ni, ar llawr 3, sgwirio bod y... Ie, credu mae'r audio'n oce heddiw. Ni weld pan mae daw rhywun nawr. Felly, jyst gwirio beth sydd 'da fi gyd. Cleddyf Buster. Dyna oedd y gwahaniaeth rhwng y rediadau eraill. Nes i penderfynu cael Cleddyf Buster yn lle yr un double jackpot. So yeah. Tarian. Un. Mae gyd am y jackpot. Un. 3. Nawr. Mae rhaid ni dde. O, dyna ni wedi cadw'r 4 yna ar gyfer Cleddyf Buster. O, wel. Ni'n gwybod nawr. Ei, top worm. Ti o beth? Oedd angen hwnna. Fi falch o ti yna i fel tist, ond
oedd y dyrnod cyn, oedd popeth oedd gallu mynd wrong, ath e'n wrong, a oedd e'n dda. Oedd hwnna wir wedi codi ysbryd fi. A fi'n credu mae game o fideo yn gallu neud hynny. Mae fe gyda'r sgil i gallu just neud pethau'n okay eto. Okay. Seithiad lwcus. Bara bim bara boom. Shwmai Emrys. Dwi ar dawnau ers wym neithio'r lol. Sorry boy. Oh god. Mae'n rhaid I fi cymryd e mas nawr. Oh dear. God. 5. Adfywio. A dyna ni. Sorry Emrys. Fi di dechrau hefyd squash yn ystod y stream, trio cael paint, ond be fi'n ffeindio, mae'n mynd right trwyddo fi, so os mae'n rhaid I fi redig off, yr opsiynau yw, unai newid cewin fy mab, neu probably dwi angen mynd i'r tŷ bach. Fi'n poeni tipyn bach fan hyn, achos dim ond 10 sydd dy fi. Oh god. Mae hwn yn broblem. Mae rhaid I fi curo'r allwedd feistr. Sgen I ddim byd iechyd-wise. Unless... +1 tarian. Unless fi'n mynd yn eitha cryf ar yr tarian. Ond fi'n hoffi'r hwnna hefyd. Oh god. Fi ar ôl game. Hashtag I neithio. O'n I ddim yn gwybod. Ti'n gwybod right ar y diwedd? Fi'n gwybod o ti'n curious am y minion un yna. Ond o ran y fi fel, hwnna'n risky. Ond fi'n falch nes I gweld oedd y minions na ddim di... Falle o roed I chi cael bod nhw'n agos i'r person I mynd off. Ond Ond fi yn caru, fi wir yn caru'r game yna. Fi'n y fan mwyaf y byd y game yna. A mae'n loads gwell, gallu chwarae a cael yr ymateb. Chi'n chwarae yn erbyn cyfrifiadur, so chi'n cael y banter fel geitha ni neithiwr. So Rhaid dweud. Level... Mae dim ond 10 dy fi, mae rhaid I fi uwchraddio'r tarian. Oh god. Alright, here we go. 3. 5. Tri arall. So... Falle mae'n werth I fi adfywio, actually. O'n I arfer caru'r game. Na, paid dweud hwnna. Come on. Fi jyst yn cael teimlad bod y boi yma yn mynd I bod yn cryf. Nudo 4. Right, so dyna'r trick gyda hwn. Wastad cael y tarian fyny gynta. 1. 4. Gobeithio. Joking aside, joio chwarae neithiwr fel I chwarae yn erbyn pobl hollol wahanol I AI. Mae'n profiad really cool dwi'n credu. 3.
Right. Oedd y rhaid wneud. Uh-oh. Yeah. Chwech. Hwna'n nice. Byddwch yn ofalus, though. Oh my god. Le yma dy fi chwech? Oh. Os mae fe'n curo fi nawr. Oh no. Dyna sut dwi'n teimlo right nawr am y rediad yna. Right. So fi'n deall eich poen. Ond fi ddim yn mynd i roi fyny. Dyma'r un. Mae'n mynd i bod yn amazing, okay? Right. Cael y cleddyf bysta sy'n rhaid i fi wneud. 4. Boom. Dim ond un ar ôl. Wy wy. Dyna ni, level 2. Llawr ar llawr. Dwi ar mission heddiw i wneud y pennod yma. So, dim lle am unrhyw camgymeriadau silly. Dim lle nhw. Biff. Boff. Na. Yma i ennill heddiw. Nes I sylweddoli rhywbeth heddiw. Mae'n mynd i bod sesiwn di Sadwrn ar gyfer ffair rithiol Nadolig Menter Caerphilly. A o'n i cofio wedyn, falle os fi'n hyrwyddo hwnna fel rhywbeth i'r teulu, fi angen really symud y stream Dwnsiwn y Dis, achos fi eisiau trio gwerthu'r ffaith bod Dwnsiwn y Dis gyda fersiwn Cymraeg a hefyd y Crysau T i Weird Triangle, achos maen nhw'n cwmni lleol. So, y syniad yw i... O, gallai neud e. 5, 6 a 3. Yeah, so o'n i'n meddwl wedyn, actually, gwell peidio neud e ar fan hyn a neud e ar channel YouTube Gamer Video, achos mae hwnna kind of
i oedrannau, i bob oedran yn lle just oedolion. So ie, yeah, oedd yna rhywbeth neithiwr yn y gwely. Right, fi methu wneud hwnna. Fi'n credu oedd James yn mynd bach yn grac a so ni eisiau, tiod, rhywun yn edrych ar fideo hwnna. Oh god. Ie, yeah, mae popeth yn iawn o fewn reswm, ond o'n i'n poeni dim bach o hwnna. Right. Biff. 6. Mae'n gwell os dwi'n neud hwnna. Cael 5 fanna. Dwnsiwn decent rhan o Yogcast Christmas Bundle nawr. Oh, cool. O, mae hwnna'n cool. Bydd hwnna'n peth mawr i Terry a Dwnsiwn y Dis. So, ydy Yogcast yn fel deal er mwyn prynu'r game? Neu just go Yogcast. O'n i'n meddwl o'n nhw just yn neud streams. Yogcast Christmas Bundle. Oh, Humble Bundle thing of it. Donate minimum £25 to receive 35 games. Oh, ma' hwnna'n cool. Fi'n siŵr bydden nhw'n neud yn dda iawn. O hwnna. Ah, brilliant. Yeah, hwnna'n cool. Fi'n deall nawr. Ydy, newydd checio. Mae'n wych. Gwasle, okay, Mickey Mouse, ife? Dangos I fi. Come on. Crew o streamio ydyn nhw, ffrind gwaith yn fan enfawr, felly popeth dwi'n gwybod drwy osmosis gan fo, ond maen nhw efo charity humble bundle o dan enw nhw bob blwyddyn. Ah, cool. Hwna'n dda. Chwech. Ah, mae rhaid I fi wneud hwnna. Ie. Ah, mae'n syniad da. Oh dear. Wel, mae rhaid I fi gael y tro yma. 5, boom. Right, cleddyf buster. So, dwi'n mynd am hwnna yn lle'r un arall. Gwn Pennod. Mae dy fi un tebyg I hwn. Un sec, just gweld beth sydd dy fi. So mae gwn Pennod, 3 defnydd fanna. Gwn plasna, braich, cleddyf buster. Ddim really angen gwn Pennod. Di-stopple ar y llaw arall. No, fi'n credu na I cadw fy arian ar gyfer tro nesa. Un 5 Biff 4 2 Dyna ni.
6. Neu cadw? Na. Oh man, don't unlock this. Ugh. So dyna'r paint cyflymach o squash wedi cael ei orffen. 2 1 5 5 fanna. Wee. Na, fi ddim really bothered am y stuff yna. Dryad. Gwell i fi cael hwnna just rhag ofn bod angen y afalau arna i. Na. 5. O, hyfryd. Dwi'n trio cyrbio lawr ar y coffi yn gwaith fy hun, ella sa squash yn good call. Yeah. Mae bach o sugar yn amlwg, ond, you know, mae'n gwell. Fi'n credu, mae'n haws hefyd. A fyd coffi neu te nes o stream. Just, I don't know. Mae ddim yr un peth. Good call. Blwyddyn newydd and all that. 6. Oh yeah. Level 3. Be sydd 'da fi? Ooh, hyfryd. Mae cadw hwnna, mae hwnna yn y banc. Ti ddim byth yn gwybod i ti? No, mae just un o'r pethau yna. Allwedd fi ystod yna, curo fi tro diwetha. 6. Ddim yn ideal. 5. Syth yn y gwmplas yma. 3. Gwmpalidor. 5. Biff. Casau'r allwedd feistr. Casau e. Pimp. O, ydw i gyda digon 4? Na. Y 4. 4 a 2. Neu 2. Na, mae rhaid I fi mynd amdano hwnna. Okay. Ei! O! Llafn her. Gwneud niwed o 1, cael dis newydd gwerth +1. Okay. Right, ydw I eisiau gwn peledr, llafn podiad, cleddyf buster, llafn hergwd.
Credu a fi am y cleddyf buster. Fi'n gwybod mae hwnna'n definite hit pob tro then. Tree. Biff. Tree. Biff. Die. Right, credu a fi am... Na, dim hwnna. Dau. Tri. Dylen ni defnyddio fe. Dylen ni wedi ddefnyddio fe oedd hwnna. Fi ddim yn hoffi drainen. Pedwar. Right, defnyddio dawn jackpot ychwanegol. Cynyddu amrediod jackpot. 3, 4, 5, 6... No, gallwn ni prynu pob un yn nhw. Fi jyst eisiau gweld beth sydd 'da fi. Ydy yn pale juggler on one off though, ynddo e? Yeah. Beth arall sydd 'da fi? Llawn pwtiad fi ddim mor bothered am hwnna. Gwneud niwed o 1. Fi ddim mor bothered am hwnna chwaith. Cleddyf buster, yeah. Braich mecanyddol yn gallu bod yn handy. Gwn plasma, yeah. Gwneud niwed o 3. Fi'n mynd i bod... I'll just cael nhw gyd. Wedyn ei gweithio mas beth sy'n angen yn dibynnu pwy dwi'n chwarae. Achos technically gall y pale juggler falle bod yn fwy defnyddiol na'r braich mecanyddol ar adegau. So, yeah. Achos, ond mae max o 3 though. Gyda hwnna. Right, gawn ni weld. Lefeli fyny mewn i 11. Mae hwn yn scary. Yndw e? Un. 6. Pimp. Right. So, beth am then? Stay need. Hang tricky. 6, 8, 5. Difrod o 5. Gall ni wedi adfywio. Na. Hwna'n mynd i brifo fi. Sugar. Fi mewn trouble mawr fan hyn. Does gen i ddim byd ysgoi na dim. So... Right, fi'n mynd i wneud hwnna.
i cael dawn arall. So, na i mynd adfywio plus seithiad lwcus a wedyn hwnna. Fi'n credu bydde'r pil juggler wedi bod yn handi fan hyn. Nes i ddim. Oh, na. Alright. 6. Ma hwn yn tricky. Ydw i'n mynd am gwella gan 3 just rhag ofyn. Ma hwn yn anodd. Achos fi ddim yn mynd i gallu gwneud 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13. Actually, wait a sec. 5 a 6 yn 11. Fi'n gallu neud e. Silly fi. Bydd ddim lot o fi ddo. 6. A wedyn 3. Na. 1 a 3. Sorry, o rhaid I fi callio tipyn bach fan'na. O'n I bron yn neud silly mistake o fynadwy. Dyw bod yn ddyn gwial ddim yn gweithio I mi. Falle byddai'n trio bod yn wial a dargu eiraidd yn lle. Go on, boy. Ti'n gallu bod unrhyw beth ti eisiau bod. Uh-oh. Right. Nawr, dwi'n credu... credu na I mynd am pêl juggler yn lle tro yma. Chwech yn y banc. 6 arall. Wow. Bach yn stuck fan hyn. Oed fi just mynd ar ôl beth sydd dy fi. 5. Dyblu Gwenwyn. Ooh. 4. 2. 3. 6. Solid. Oh god. Hyfryd. Ewri o 7. Gallai adfywio te. Dylwn ni wedi defnyddio down jackpot ychwanegol. That's dim lot. 3. Nawr, mae hwn yn broblem. Just gyda 11. Adio tarian. Adio un bob roliad.
Ti'n beth, dwi angen defence fan hyn. Felly... Yeah. Oh god, mae pobl yma mor rwystredig. Right, be fi'n neud fan hyn? Fi ddim eisiau cael viewers fel nhw. 2 1 O, hwn yn dda. 5 tarian fyna. 6 tarian. Mae'n gamble. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, 7 tarian. O'n lovely. 2. O na, pan fi'n neud hwnna? 2 fan'na te. A 5. Dyna ni. Three, 4, 5. Mae hwn yn tricky. Credu mae rhaid I fi mynd am hwnna. Dyna oedd y tactig oedd 'da fi cyn mynd mewn I hwn, so mae rhaid I fi cadw at fe. Mario. Right, 6 tarian fi'n credu yw'r gorau fi'n mynd I wneud fan'na. Then 3, 3. Lle 1 fan'na. 4. 16. 5. 4, 5, 6. A 5 yn 11. Neu 4. Okay. 4, 7. 7. Adio 5 yw 12. Oh my god, mae'n yn 15. Unless, yeah. Chwech. Na, mae'n well I roi hwnna fan'na. So, 7. Adio 5 yw 12. Adio 3 yw 15. 1 yn bryn. So, anghofio hwnna. Na'n mynd am adfywio. A wedyn 7 a 3 a croesi bysedd. Oh my god. 1 munud. Diego. Wow. Fi'n credu fi 'di ennill. Yes. 1 munud. Oh, dyn ni roi adfywio. Ond ys dim ots. Cos fi di
Yes, lefel I fyny. Right. O! Bydda hwnna'n agos. Right. Bydda i'n nôl. I cael think am hwnna. Dewch. Go on te, Diego. Dangos i fi beth ti eisiau. Right. Lle o'n i? Can I gwared o hwnna? Clutch. Yeah. So, lleihau cyfrif CPU. Gwrthiad. Mae dy fi pêl juglo. So, stim angen hwnna. God, mae hwn yn rhoi chi ar maes grym. Beth ydw i? Fi'n credu mae yna set-up eitha da fan hyn. O, fi ddim yn siŵr. Mae hwn... Ni'n newid y tri. Neu'n gwneud plus 2. Falle, nawr fi di wneud hwnna, gallai mynd mwy... Max. Gwneud newid. Mae gyd am y jackpot. Ond dim ond 5 extra mae hwnna'n rhoi. Fi ddim yn siŵr. Dio beth, oedd e'n eitha dda cael yr defence. Neu sticio gyda hwn am ychydig. Dwi'n credu. Chwech. 5. Dau. Ooh, nice. Seithiad lwcus a 8. Be sy'n dy fe? O, Gwenwyn. 6. Oh, God. Pimp. Biff. Pimp. Suppose. 6. 8. Mae rai cael nhw pam ti gyda nhw. Tiod, mae rai cymryd e. Oh God.
5, 6, 7. Actually. Oh yeah. Nice. Creed, mae hwnna'n pwyntig. Mae rhaid meddwl pryd ti'n mynd amdano fe a pryd ti angen bach o amddiffyn. Aurora. So mae blaidd Aurora. Marchol papur ar ôl. Os dwi'n mynd am y blaidd, bydd gyda fi y stuff yma yn barod. Chwech. 2. 5. Nice. Lle a fi am... Na, actually, na i'n mynd amdano fe. 8, 15. Dim defence fyna, ond... Gawn ni weld sut mae hwnna di troi mas. Yn y diwedd! Right, 6. So mae'r odd mynd fyna. Eilrif yn mynd fyna. Mae'r 6 yn mynd fyna. Mae'r 4 yn mynd fyna. Seithiad lwcus. A tro nesa, mae fe yn y bag. Rhaid bod nhw ofalus os mae'n milltithio fi, ddo. Dim ond 3 sydd angen. Sy'n ffantastig. Actually, gwell I fi trio am y jackpot I gwella fi iechyd. Surely. Surely. Yeah, mae fe gyda y thing yna, so... Ond, as long as fi gyda 2, does dim ots, oes e? Ond mae'n risky, though. Fi ddim yn gallu fforddio risgo fe. Am 3 iechyd. Neu cadw fe. Os o ddim gyda fe'r melltithio na, byddwn ni wedi dal ymlaen am mwy. Trio ennill iechyd. Adio tarian. Mae dy fi hwn sy'n tarian. Digon y tarian. Mae hwnna yn mynd yn eitha da gyda'i gilydd. Cwestiwn mawr yw... Be sy'n werth uwchraddio fan hyn? Maes grym. Adio tarian. Adio pob roliad. Gwneud niwed. Adio pob roliad. Gwn plasma. Be sy'n dyfyn? Dyfyn y holl ddoniau jackpot ychwanegol. Cod twyllo. Tarian fach. Falle bod y tarian fach yna werth mwy ar cyfartaledd na'r maes grym. Cod twyllo. Gall hwnna bod yn handi hefyd. Holl ddoniau jackpot ychwanegol.
Beth I wneud? Maes grym. Right, fi'n mynd mas am eiliad. Swapio bag yma allan. Defnyddio'r tarian. Yeah. Right, a wedyn... Beth I wneud pawb. Tarian fach, right? So mae fe gyda 4... Neu ydyn ni'n mynd am holl ddoniau jackpot. Done. Oh well. Gawn ni weld sut mae hwn yn mynd I troi allan. 1. Oh. 5. 2. 3. 6. Aurora. Beth wyt ti'n neud I fi? Wff. Holl ddoniau jackpot. So, un roliad arall. Adfywio. A seithiad lwcus. Ni cael hwnna gynta. O, 1 munud. Na, sdim pwynt wneud hwnna. Na I wneud... hwnna. 8. 5. 3. Woo! Hydrate. Yeah, fi di gorffen pint cyfan o squash. 1. 6. Ooh, mae hwn yn territory gamblo nawr. Ewrif. 1. Oh no. 3. 8. 90. 11. 11. 3 fan'na te. O, 6. Oh. Oh yeah. Oedd e worth a gamble. Come on. Right. 1 rownd arall. Fi'n agos at y boss. Oof. Right, mae rhaid I fi cael ei iechyd. Spanner. Os yw'r gelyn yn rhywbeth disa'r glo. Nah. Right. Dyma ni. Mae penderfyniadau nawr mor bwysig. Fi'n credu mae yna balans eitha da. Fan hyn. Mae'n dda I gael rhywbeth sydd yn rhoi rhyw fath o damage. Mae gwn plasma, brech mecanyddol,
Cleddyf Buster, no-brainer fanna. Tarian fach. Meh. Yeah. Yeah. Credu ni'n okay. Go big or go home. Yeah. Ti'n iawn? Mae hwn yn ddywediad. Good. Ooh. Right. Cwestiwn mawr yw, 4 fanna, 1 fanna. Ooh! Damn, sgen I ddim. O'n i bron a cael y holl boniau thing yna. Ddim quite. Oh, newid o now. Flip. Un. 6. Oh, mae hwn yn horrible. Rhaid meddwl yn gall fan hyn. Os dwi'n cael 3 tro nesa, fi'n credu mae tarion fach oedd y big mistake fan hyn. Os fi'n bod yn onest. Oh, nice. 3. Oedd hwnna'n well. Mae bloody cloed is ma yn brifo fi. Ooh. Right, defnyddio holl ddoniau. Roliad arall. 6. Fi'n credu fi di wneud e. Gwell i fi adfywio gyntaf ddo. Seithiad lwcus. 6. By Jove, he's got it. Yeah. Oh. Right, mae hwn ar 59 munud 16. Am y game. Right, oes yna rhywbeth fi'n gallu prynu fan hyn? Na, ddim eisiau hwnna. Right, dwi bach yn sus am y tarian thing yma. Ond dwi'n hoffi'r holl ddoniau jackpot. So, ond, eto, mae rhaid cael rhyw fath o defence os e. So, yw rhif... Mae 5, 8... Mae hwn yn risky. Ond, beth os dwi'n cymryd y braich mecanyddol mas, rhoi maes grym nôl mewn. So bydd dal dy fi 1, 2, 3 ffordd o gallu curo'r thing. Be ti'n meddwl, Emrys? Fi jyst yn credu sgaffach yw'r boss fan hyn, a mae hi'n ridiculously cryf. So, os dwi ddim gyda rhywbeth cryf ar gyfer yr defence, ni'n mynd i bod mewn trouble mawr. A mae angen yr attack fanna hefyd. Right. Mae'r
newidiad munud olaf na yn mynd i bod... O! Eve, fi'n erbyn hi. O'n i'n disgwyl sgathach am ryw reswm. Right. Brwydyr arall. Ddim yn meindio os nai. Okay. 3. Biff. 5. 6. Mae rhaid i fi mynd am hwnna. Yn 1. Oh, god. Oh, petio ddim blymyn 2 dy fi. Okay. All out attack. Os di'n bwrw chdi, ti angen bwrw hi'n galetach. Oh god. Bach yn hwyr nawr am hwnna. Oh well. 5. 4. 5. Oh god. Beth yw'r chances? Come on. Gan ni bod yn honest fan hyn. Fi'n chicken. Fi'n teimlo mae'r tarian na angen cael ei ddefnyddio. Neu fi'n mynd i bod mewn trouble mawr. O, mae tarian y 10 gyda hi. Flip. Right. Odd. Roliad arall. O, be fi'n neud? Fan nhw'n okay, actually. 5. Ond dalen ni wedi neud y doniau jackpot gynta. Hwn digwydd tro diwetha. So hwnna'n gweithio nawr. Fi blimyn hwyr. Mae'n atgoffa fi o darts lle mae'r person cyntaf gyda'r mantais. Oh, Jesus. 2. 4. Mae 3 a 2 yn 5. Mae 3... Ie, ond os fi'n neud 4 fyna, sa'n gallu defnyddio hwnna. So, o leia... Hwn yn stress nawr. Mae 7. 8. Tarian. I ddechrau. Nawr. Holl ddoniau. So, un roliad arall. Seithiad lwcus, adfywio. So, beth amlwg i wneud fan hyn yw hwnna.
Hwna. Tri a tri. Oh my god, ni yn union yr un iechyd nawr. Oh my god. Come on. Oh na. Na. Right. Ti'n gallu gweld lle oedd y thing tarian na mor bwysig? 6. Le bydd yna'n 8 ddo? 3. Rhaid cael rhyw fath o darian. Unless ni'n mynd 3. 5. Okay. Ddim. Oh. Oh, sgen I ddim... Oh, bydd e'n rhy hwyr wedyn. Right. Tarian. 7 niwed. Wedyn... Cwestiwn yw, seithiad lwcus neu adfywio? All out attack. Oh. Oh. Right. 1. Mae gyda hi tarian o 8. 2. 2. 6. So mae 6 a 2 yn 8. So pa I bod yn recoci? Nai... Yeah. Nai wneud hwnna. 8. Biff. 1. Yes! Oh. Yn onest, byth fydde ti hyd yn oed yn wneud gyda'ch dymuniadau dy ganlon os enillir. Na, sori, cwestiwn dwl. Gad ni fwrw ymlaen gyda'r olwyn. Diolch, Emrys. Ta beth, mae'n edrych bod ddim angen i ti gwneud unrhyw benderfyniadau mawr ar beth i wneud. O leiaf ddim eto. Falle tro nesaf. Yay. Felly, dyna ni. Hwna'n ffantastig. Fi'n teimlo bach yn drain nawr, achos oedd hwnna'n tense. Oedd cwpl o 1 HPs ar diwedd round, well, brwydro fyna. Oh, god. Yeah, so... Be ni'n dweud? Mae'n dyddiau heddiw. Nawn ni'n neud sesiwn fori 1 tan 2. A falle na I mynd nôl i'r lleidr I wneud 5 y lleidr. Achos fi yn gweld y gwahaniaeth mewn faint mor anodd maen nhw. Unrhyw tair pennod rhwng dylead. Hoff fwyd, anturiaethwyr, hoff can karaoke. Ti'n gwybod mae pobl wastad yn disgwyl I mi ganu She-Wolf Shakira, ond mae well gen I Hips Don't Lie. Reswm dros ddod i'r Dwnsiwn, wel, naeth fy mhlentyn redig lawr fan hyn, a meddyliais
meddyliais dylwn ni ddim just gadael fe yn unig am beth. Fi'n mynd i newid am meddyliais, ddim meddyliaist. Mae ddim yn neud synwyr. Right, un ar gyfer y restr Excel i newid. Oh god. Oh, beth yw hwn? Tishog. Ah, fi. Right. Dyna ni. Felly, ie. Diolch am wylio. Diolch Emrys am cael sgwrs diddorol. Diolch am neithiwr. Worms WMD. Wastad yn pleser. Ond na, oedd e'n really awesome session. Nes i wir joio. Ie, oedd e'n good. Mae'r gêm yna'n anhygoel, a fi'n credu dylwn ni chwarae fe fwy aml fel sesiynau grŵp. Felly, ie. Right. So, ie, diolch boi. A na i dal lan gyda chi cyn bo hir. Wel, fyddai nôl fori 1 tan 2 ar gyfer mwy o Dwnsiwn y Dis. Iawn. Pob hwyl. Oh, actually, falle heno. Rhaid ni weld sut mae fe'n mynd. Ond falle heno mae yna cyfle i wneud fwy o wneud rhywbeth. So, yeah, gaf i gwrdd Emrys, os ti o gwmpas heno, falle gallu ni wneud un o'r pethau ar Xbox Live, neu falle a fi nôl am Dwnsiwn y Dis os na. Yn credu mae awr yn digon am dyrnod i fi, wel y sesiwn yma. Play rhywbeth retro yn y prynhawn os ti o gwmpas. Iawn, pob hwyl, tara, tara.